ma le tatou Samoa Radio Talaave i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. Samoa ou te alofa tele ia te oe. O au aganuu ua lauiloa ai oe. O au amio faafiafia ma le tausaafia. O mea tonu na e manaomia. Samoa e lo'u atunuu pele e mitamita ai lo'u agaga ia te oe. O lo'u atunuu na tofia mai luga ia tagalulue ma toe ofo atu mo ia. Samoa ua aina o motu e sefulu. Faasoa mai Savaii e oo mai ia Auluu. Tasi lau gagana ma lau agaifanua. A o ni papalagi ua o mai ma vaelua. Samoa, lo'u atunuu pele e mitamita ai lo'u agaga ia te oe. O lo'u atunuu na tofia mai luga ia tagalulue ma toe ofo atu mo ia. Ena o se whamalia na lo pese na ale aniva se mal pese mato fia na pe ona e faafofoga mai fai mai Samoa e alo o atunuu pele ia avatu uma lou ola e tautua ai oe si o tatou atunuu pele o Samoa. Manaia o na pese na ua tala atu ai foi le tatou taeao manuia ia ma le lopei i le taeao nei o le aso Gafua aso 13 o Aukuso o tausaga 2019 ina ua tulai mai tatou 8 minute le itula 9. Ia o le aso nei ia o lea sa a te te faatalofa atu le tatou talosia uma manuia uma tatou i le alofa o le Atua. Ia o le aso lua nei ona o le aso malolo matou ananafi ia ona o le matou Samoa. A le le matala sao atu ai nei i Falelauniu i nofoaga o Tama Aulei ma Teine Aulelei i inei Apia a i le tatou atunuu Samoa pei ona i ai le latou aso malolo ananafi ia ona o le faatauaina foi o le aso Sa Tama. A ia o le taimi nei e le ua mafaatasi atu ma le tamaitai o Maina Balivai ia e matoalua atu ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu e ala i le tatou polokalame o le taeao manuia ma le lopei. Talofa Maina. Malo le soifua Fuiava. Faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi taeao manuia, le alofa ma le agalelei o le Atua. E i ai le manatu ia, o lo o faasolosolo lemu lava galuega o le aso. Ia aua e faigata foi ona sosoo le aso gafua malolo ma le aso lua faigaluega i le toatele foi o si o tatou atunuu. Ia ae matagofie lava le taeao Fuiava. Agiagi malu foi savili lea e agiagi malie mai, ia, ma le sulu matagofie o le la i Falelauniu nei, ia, a o tatou aga atu i galuega masani o le aso. Sao lelei, ia, o le isi taimi ona auina atu lea o tatou tala o le tau i le so, ia, mai tatou professional tala o le tau. Ia, o le vaavaai i lenei taeao, ia, e matagofie le tau, sulu manaia le la, faapena foi le aso ananafi i le Aso Sa o Tama, faapena foi le Aso Sa. Ia, o faapea au ia, ua e le usu mai tai pei o le isi tama e fresh, fresh masalo ua tele tele taumafa o le Aso Sa o Tama. Ia, na ua le mafai e le tamaitai na usu mai lenei taeao. Ia, ae masalo tatou le mama ua le lea tatou te usu mai a. E te iloa oe, na ou sau nei taeao ae pei e masani lava na ma, na, na taunuu mai loa le taavale i Vaitele, a, i tai. Ia tilotilo mamao atu lava i le, i le faleoo foi lea o le taxi stand foi lea Vaitele, a. Ia la e nofo mai fresh. Ia ua le ua, ua, ua ese lenei taeao ua leai se fresh. O fa, o faanoanoa ua le, le usu mai ia le, ia le ma talanoa ia fresh o Marietta, a, tatou, a, a, tamaitai faasalalau, ia Marietta, ia lea ua le mafai ona paau mai le tatou polokalame i le taeao nei pei ona masani ai, ia ua i ai foi nai mea ua lagona o le tino, ia e, e sao ai ia Fuiava, le iloa pe ua tago tele le fasipoa masima le taimi ea. Ia, a o le fasipoa masima o le fasipoa, ae a manatua ia tiga fa ia ma le oka foi, aua mea na e faasa, ia ae ua le mafai ma pisupo, pisupo le isi mea masalo ua a, ia a o le manaia pe a pei o la e i ai ni fualaau i le taimi le la. Sao lelei. Ia, e aoga le tausami o mea na pe afai e faasa mai le falemai, a leai fualaau. E uma ona inu la ia lea, ia ona tea ai la ia lea o le tiga. Ia, o le tulaga lena i tele o isi tagata, fai mai, ai a uma loa inu loa le fualaau. Ia, sao lelei. Ia, ae e aua le tago tele foi e na fia faapaipai. Tiga mai loa i tatou e oso ai mea o tiga, aemaise lava vaega lea e gugu, ia, aemaise foi po o a lava mea e oso ai ti mea na. Ia, ae ua le mafai lava le tatou taumafa, le fia taumafa, aemaise lava le oka, ia o le fasipuaa, ia o le poi masima. Ou te vaai atu ananafi la e tele mai le poi masima i o i lau, i lau, o le mea lena sa misi ia matou ananafi, poi masima. Ola, ia ae vaai nei i ai, a, mea, mea, mea tele o meaai. Ia, aua e lua puaa, a. Wow. Ioe, lua puaa o le Aso Sa o Tama. Ia fasipoa masima alu atu ma le oka, ia sau ma le sapasui, sau ma le supo. Ua le iloa le mea la ai, a. Mea le mea le tele o le mea taumafa. Ae le i ai ma se isi na fuafuaina e tele faapea ni taumafa, a. Ia e ona o le Aso Tama, sau lea ma siana kāuga, sau lea ma siana toonai. A, foi o le tulaga lena na i ai, ia, a ai faatasi loa le aiga, oka ni meaai. O i ina la, e i ai le tulaga foi lena le faaosoosoina ai tatou, a, ma luitau ai tatou, aemaise ai tatou lea e maua le mai lea, o maualuga, o le suka, a, o nu, o gugu, a. Ia le luitauina ai tatou i le taimi lena, ai, fai mai, ai, a. Ia. Ua e leai se isi la le toe fia ai lou vaai atu i meaai, a. Ae ao lava ona i ai tulaga na e sao ai Fuiava, a. E i ai nai isi tagata e fai mai, ia, ai ia taimi nei uma loa kalaku loa kolopu loa ma le fualaau, a. Ia, ia la pa ua saga tagu tele se taimi o Murray i meaai, a. Ia, a o le mea e fai atu ai, ia, ua uma, ia, ua toe uma loa ona taumafa, ia, a o le taimi la e oi ai foi le, ailoga, ua e feafea ailoga ou te le aia lenei mea, a. Ia, ae le isi mai pe afai e fualaau, e manaia le totoonai na ananafi mai na, a, aua o isi aiga, e manaia le eseese uma kuka a aiga, a, e tufa mai. Ia, o isi aiga, ia, e pei o matou, ia kufa mai o le moa ananafi, kufa mai o le moa. E manatua la e sui lava le kukaina o meaai, a o le moa lava le meat, a, kufa mai lea o le moa, sau lea o le moa. Ia, pei foi lele, e leai se eseesega, a, ae manaia o tau lana tufa atu e ese le puaa, o le i'a, o le oka, a, aemaise lava le fasipoa masima. Ia, o le matou lena toonai, a, aua e pei e lua puaa, ia alu atu ma fasipoa masima, a, ia alu atu ma le asikulimi ma keke ma le pai, a. I faiga le, a ta mafaufau i ai, oka oka e li Fuiava, a, e tau sue se tupe, a, ae oo ifo i le aso kama, o lagi meaai, a, faiga le, i le uiga lava lea o tatou Samoa e le tuua, a, e faailoga le aso e matua fuli lava le aiga e faailoga. E matamumuli isi o mai toonai fai mai, mai le isi vaega na matou fai mai, vaai, malie matou le o atu fai ai se a fai mai, e le se matou fai vaai, oka le meaai. A, e le i uma i luga o le laulau meaai, vaai, omai, omai tatou ai. Mai le tulaga lea o tatou Samoa e fai mai nei e oi oi mai le vaiaso fai mai, e le iloa po o le a le mea. Ui ae oo atu le aso e fai ai, ola, matua tele lava o meaai. Sao lelei lava, ia, pei ona fai atu i le vaiaso lea, a maina, a o le tatou atunuu, e le pei e le ano tele i le Aso Sa o Tama foi lele i tulaga o meaalofa ma mea faapena. Ae a oo loa i mea taumafa, e tele lava taumafa latou e tutusa ma le Aso Sa o Tina. Ia, e sao E leai se eseesega. E sao lelei lava lau saunoaga, a. O lea ua e oo tonu lava i le mea sa fai ai lau polokalame i Melbourne atonu o lea fa e maimoa mai nisi. Lau tala lea na fai, o aso ua fesiligia mai loa au. E la se mea alofa o le Aso Satama, a, na ou faamatala loa lea tala lea. O se tama laitiiti, a, e fai agai i ai ia tala a le tama a le matou aiga, a. Oo atu loa, atoa lelei, amata atu lava le Aso Tofi. Atoa lelei le Aso Tofi ma le Aso Faraile ou faalogologo atu fai mai, e alii se mea alofa alii ia le Aso Satama, a. Ia, e faifai nei tamaiti, a. Ia, ae leai lava ma se faapea, a o au, matua leago lava se mea alofa. O lou lava lea uiga lea fui au, a, nei sese ai, a. Aso tama, aso tina, seivagana o tama atua, a, ua o lau tala lea fai matuaiga. Seiloga lava ua i i papa ma mama, ia faatoa tatou fuli e fai ni mea tau meaalofa. A o se tou fuafua mai ia maua, leai, leai, aua le faatinainaina foi le fanau. Oo loa la i le Aso Tofi, faalogologo atu loa ua faifai tala ia, Aso Faraile ua faifai lava tala ia. Oo loa i le po o le Aso Toonai fai mai, sole, e vaai atu alii e atoa alii tausaga alii o ka faifai meaai alii ma faatau a lea ke vaai atu ai leai ma se seago mai se i se meaalofa. Na ou fai loa lea o le tala lea, o le aso foi lea, e matua susua ai lava upu o le Tusi Paia. Ma upu foi ia o le aganuu a Samoa, a. Ia, o puga loa ua leai se meaalofa, a. Puga loa le upu foi lea Pope Francis, vai oe. E le o mea na e tatau ona e tau i ai mea tau o le meaalofa, a. Talisapaia aua foi. Mai le tausaga atoa lea i le Aso Tama lenei agai i le isi Aso Tama, e folafola atu lava le auala o lou alu e te faigaluega i a matou tatalo ma lau fanau. A. Mea uma na e folafola, oi, e le, e le, e le fiafia ai tama fai mai, ma, na, a, māngaia pe ana ke fai aua ke. Mai ese o pe mai tama. Fe le wai le pa ngai sa o le meaalofa nga. O le meaalofa nga sa nei. Mai ami ngene ngene loi ke ke fai au ke se ke lauga mai a. Ia, o le sao na, ia o le tulaga na ia, ia sao lelei lava mai na, o le tatalo a le tama, o le tinā ma le whanau lea lei ona manuia galuega a le tama. A, ia whatever, ia, tau a le tala fai mai le tama, whatever, whatever. Manaia foi pe a leai se meaalofa ae lelei se excuse. Ae aua le leai se meaalofa, ia ae le lelei foi se excuse la. Ae te iloa la oe Fuiava, o le mea lea na ou matauina i le Aso Sa Tama ma le Aso Sa Tina i le matou nuu, a fai le Aso Sa Tama, e ta ifo le 10 le i le po o le Aso Faraile, oh God, ua le mafai ona vaovaoina ona gā feoai i le auala. E Aso Tina e ona faasoloatoa ai tama. A o le Aso Tama lea na uma nei, ua kafe ua kilokilo se ona e fealuai. O le makuai makikiva ua le ona. Ua le ia se kope ai kasi. Ua ka ai ka vaka no fai. Ae sao foi na. A o le tulaga nei aua ne i avea se tupe. A mai la, o le a le tulaga ia o manatua foi e tatou tama foi ma tina ua maliliu. A e manatua le tatou te le toe fai ai ni meaalofa. A e masalo o le meaalofa taua ia o lau meaalofa lena o lea sa tuu e fai. Ia ae leaga o lea ua tuatuagia foi i faalavelave faaleaiga. O le toe vali lelei o le tuugamau o le tama, e po o le tina foi. Manaia, manaia tele lau meaalofa a, teuteu lelei lona tuugamau, ia, o le faamanuiaga lava lena, aua tatou te le toe vaai atu i ai, a lea e vaai i le tuugamau lea tatou te o. O lau la meaalofa e fai i aso faapena mo lou grandmother ma lou grandfather, a, ou te alu e ave le 50 tala, e 50 tala le tupe e momoli ai le misa, talo paia le misa, a, i le Aso Tama. E faamanuia ai le Aso Tama e mo lona agaga, ia, e ui ai ina tele misa e momoli, ae saga momoli pea, a, aua o le tatou tatalo lea, e tatalo atu tatou mo e ua fai i lagi le folauga, a, ia, ae tatalo mai foi le vaega la i luga mo tatou lea e feola i lalo nei. Ia, e tusa o le, o le Aso Tama ma le Aso Tina ua tele lona eseesega i Samoa. Ai ona o le tele o teuga a tina, a, oka o le mea o le faasalalauga a pisinisi mea faapena, a, ia aua o le ofo tina, o le valelaugutu, o le tautaliga, o le seevae, mea uma lava na, a, a o si tama, e o le faigofie ia o tama. Ia vaai, na ona tasau lava faatau atu le faga magogi e iloa pe fia tau tai o, a, e o tau pepelo e vaai le fiafia o le tama, e te vaai atu i le fiafia. Tama ia e simple la, e le manao tele i se mea, a, a o lau meaalofa la e masani ona fai a Fuiava, a, ou te masani lava ona fai e le gata i aso fanau, o aso faapitoa nei. E, I always say this to my kids, you have to buy something for yourself. A, e tago e faatau se mea mo oe lava ia. A ua avea la, a oo la i le aso tama, ou te alu ave i ai se tupe i le tama, a, alu e faatau se mea e manao ai a. A, a o le mea malie la i le matou tama, a, e avatu nei lana mea avatu kupega, a na o alu lua vaiaso e fai mai, Ia o lau meaalofa lena mai lea ua toe faaaoga atu ai fai mai o le malie ia, e le taitai alu faatau se mea mo ia a. Faiga le pei e alu ae faamamafa atu i tua le vaaiga o le fanau a ma le aiga a. A o au la ma lou ituaiga tina, leai, I have to buy something for myself. O le aso lea ua faapitoa pei o lau aso fanau, le aso tina, mea na lea na iu na na avatu pea le fautuaga lena. You have to buy something for yourself when it's your birthday or Mother's Day or Christmas. Faatau se mea mo oe, aua mai le tausaga atoa, e iloa pe faapea o se ofo fou o le isi tagata. Ae a oo loa i le aso lea ua maua se tupe, alu e faatau se mea mo oe. Aua e te manao tele e faapea, aua e i ai isi tina e fai mai, e, koe pepea ngā mea, a le faia mea o le lotu ma mea la, mea le aiga, mea o le nuu, e sao, e moi, e sao mea na. Ae i lou lava, i lou lava tagata, e tatau ona faatau se mea mo oe e te fiafia ai ma e lagonaina ai. E manaia le faigaluega tausaga atoa, a la e tilotilo i se mea ua e faatau mo oe. Manaia, manaia tele fautuaga maina, ia, o le vaai ai. Aua o le toatele o tatou, ia, e pei e faamuamua isi mea, aemaise lava mea faalelotu o le aiga, aemaise foi meaai a tamaiti, ia, ae galo ai lava le faatau se mea, faatau sau ofu manaia, sau, ia, oe tina, faatau sau pea manaia, ua le lava foi le tau o le pea, ae faatau ma le top, manaia ia o le top. Faapena foi tama, faatau sau solo taele, ia, aso ma solo ai lena solo e tasi. Sao lelei, ia. Le isi tulaga na ia tatou Samoa nei Fuiava, o le malie ia, ke ala atu le pusa tua kiga, ola le mea o le solo fou. Ae a e vaai le solo la e solo tama, e masae uma le isi pito. Ia ona o le sefe lava aua malo, ia pena foi o mea o ipu, mai tuu ipu na, ia ai ai ia o le tulaga faapena, ia ae tau tausami ai latou, mea lelei tausami ai outou. O le taimi nei mai na, ia masalo ta faasolosolo atu i le tatou tau, faatalofa atu i le tatou company pisinisi, ia o lo o lagolagoina malosi le tatou taeao manuia ma le Lopei i taeao uma lava. Ia faatalofa atu ia Teuao W, malo tautua Lopei, alofa atu, malo galuega, faafetai lava Teuao le mafuta mai. O le taimi nei, ia ala atu atu tamaitai mai na, e auina atu tatou talo tau, lea e lagolagoina malosi e le tatou Skyview Villa, pena foi ma le tatou Teuao Venue. Ia, o le tatou talo a tau mo le aso, aso lua, aso 13 Aukuso 2019. Uiga o le tau, o au o Savili o le tuaoloa i le Mataupolu, o lo o ufitia ai pea Samoa. O au o Savili o le tuaoloa agai i le Mataupolu, o lo o ufitia ai pea Samoa. Mo le aso, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu e i ai. E ufitia se vaega o le lagi e ao atoa ai ma timu pupuu o le a i ai. Mātū i Sisifo, mātū, mātū mātū i Sisifo, po Falefā i Apia i Manono, ia faapea foi Saute, Saute i Sisifo, Sae, Saute i Sisifo o Aleipata, Safata, Siumu ma Lefaga. O le aso la, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu o le a i ai. Ia, o le aso a taeao, o le a faaauau ona lelei uiga o le tau seia vagana ai nai timu pupuu i nisi o taimi. Mo Salafai, mo le aso, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu o le a i ai. E ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu o le a i ai. O le vaega o le tau, o le tala o le tau lea, mo vaega nei o le, o le motu tele i Salafai, Sasae, Matu i Sasae, Salelologa i Saleaula, Matu i Sisifo, Avao i Asau, Falealupo, o Saute, o Palauli, o Lata i Neiafu. E ufitia se vaega o le lagi e ao ma timu pupuu o le a i ai. O le aso lulu mo Salafai, o le a faaauau ona lelei uiga o le tau seia vagana ai nai timu pupuu. O a taeao o le a faaauau ona ona lelei uiga o le tau seia vagana ai nai timu pupuu o le a i ai. Ia, o le tatou tala lena o le tau, o le isi tala o le tau o le a maua atu i le itula o le afa 11 i le taeao nei. Faafetai tele atu i le tatou kamupani o lo o lagolagosua mai i le auina atu o le tatou tala o le tau e pei ona saunia mai e le Ofisa o le Vaaitau o Samoa i Mulinuu, ia, le tatou kamupani le Skyview Villas, le susuga ia Madeline Fong, ia, atoa ai foi ma le Dawell Venue, lea ua vaaia lava le toatele o i latou e agai ma faaaogaina le matagofie foi o lea nofoaga. Faafetai tele lagolagosua mai Madeline. Ma manatua aua ne i galo ia le tatou special na le tatou Skyview Villas na e fai e 240 i le masina atoa lava nei o Aokuso ia mo le aiga e toafa i lua uma le Aso Sa Tama ia masalo toatele foi latou na sa faaaogaina lena special ia ae manatua Aokuso atoa lava le fai special lea a le Tamaitai Pule ma le ma le tatou Skyview Villa. E momoli atu ai le faafetai i le Tamaitai mai la e tusa ma le tatou tala o le tau. O le uiga o le tala o le tau mai na o le matua sekia. E i ai ia ao e ufitia ai le lagi, a, ia, ma nai timu pupuu i nisi o taimi. A o taeao la, e matua leai lava la se mea faapena, lagi lelei, a, e matua manaia lava le tau a taeao. E lelei ona fua i ai lau, lau gaioiga o lenei aso, a, aua e, e, e fai fuafua i ai feau, aua e i ai isi taimi e tuupaolo ai le tatou atunuu, a, e i ai foi isi taimi, ia ua palasi faafuasei mai le timu. Aua ne i maua oe i le timu lena, afai na sa e faala, aua ne i maua oe i le timu lena, aua o le ma'i le mea e oo mai ai. Sao lelei lava. Ia, o le a tatou atu e fai se tatou malologa laitiiti foi mai. Ia, ona e faafofoga lea i tatou news ma le susuga lena ia Iulai Gale, ia ona ua saunia mai tatou news. Ia, o lenei vaiaso weekend, tatou te le i oo atu i tatou tala i taaloga, ia, e le o lelei lava lau faalogo i tatou tala i taaloga ona o le faleaiga a le Olopeleki. Se feaiga foi se feaiga se tasi se ai pe lua, ae feaiga nei ai e tele, ia faapena foi ma le tatou Manu Samoa. Tau foi le Malo ia Fiti, tele le avanoa e tau le Malo ai. Ia, ae masalo e uma atu tatou news na ma le susuga ia Iulai, ia ona ma talatalanoa atu ai lea, ia ma le tamaitai Amaina, ia e uiga foi i tatou tala i taaloga. Na e lagolago i le malosi o le tatou Beavers Boutique. O le taimi nei, la atu atu le tatou pese lea, ia e se i fesootai atu, lea ka fesootai atu lava le susuga ia Iulai faamolemole. So la koe ka atu le tatou pese lea e vavae foi le tatou fasalauga. Foi mai, aua ne i alu Faatalofa atu i latou e mafuta mai luga o le tatou YouTube. Ia, a Joao fai mai, manaia le live mai o le polokalame, alofa atu. Faafetai lava Joao. Hi Joao. Mafuta mai. Fai mai manaia le ula. Ia, a o le ula nei, tasi lava le ula. Pau lava lea o le ula, lea fesuisuiai atu lava. Ia, ai ona o le felagolagoai o le tatou background nei pei e fou ai le vaai a latou. La, la. E vaai atu toatele latou e mafuta mai. Ia, masalo isi la e mafuta mai tilotilo mai loa i ai fresh. Ia, ona toe olo latou. Ia, a lea ua fai mai, eh, manaia foi se kegi la le le tuu mai o. Ah, ia lea ua vaai atu toe oso foi i luga. Ah. E misia fresh i taeao uma. Ah. Aua foi e sau lava ma se pomu tele a fresh. Sao lelei. Ah, ia, a o le tatou tala se pese lea foi mai, ia, ona e faafofoga lea i le tatou tala i taaloga ma le susuga ia Iulai. A o le taimi nei, se ka ko pese lea tumau ma. Le lalolagi uma e, ia outou alaala atu i le Atua, ia outou pepese atu i Lona Suafa mamalu, ia mamalu ia te outou Lona viiga. Ia, o lea ua faapena foi ona maua le tatou fesootaiga ma le tuagana ia Iulai Gale, ia aua foi a tatou tala o taaloga lenei taeao. Talofa Iulai! I le faatauaina o le sao taua o tama i totonu o aiga, nuu ma ekalesia faapea ma le Malo. Ia, ae aloaia, o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala i taaloga mo lenei foi taeao. E tomua atu le tatou tala Ua faamautinoa mai ai nei le toe fai ai lea o le suesuega, rematch, i le va o le alii o Anthony Joshua ma le siampini o le lalolagi o lo o i ai nei, le alii mai Mexico ia Andy Ruiz. Ma mea suesuega o le a faia i le aso 7 o Tesema i le tausaga nei i totonu o Saudi Arabia. Ma e ua taua i lenei lipoti e faitau miliona tupe o lo o faamoemoe e faia ai lea suesuega. Ai suesuega lava, ua toe amata ai nei faitelega vaetupe o Foreign Boxing League, aua lava le atinaeina o suesuega i totonu o le atunuu. Pei ona lausilafia, e fitu pineau o magalo ai le atosi o le atunuu i taaloga o le Pasefika, pei ona talimalo ai si o tatou atunuu i le masina o Iulai i le tausaga lenei. Ua tele ai nei fesili i mafaufau o le toatele e avea le feauli e Niu Sila ma au lakapi e fiafia i ai. Ina ua matua faagoagoa ai le Wallabies Ausetalia i le faaiuga o le vaiaso na tea nei i le taamilosaga o le Bledisloe Cup. I ai e 26 i le 47, ae ua toe mai masina ona faia lea o le ipu o le lalolagi i le tausaga nei, lea e talimalo ai Iapani. Nisi o tatou tala, e ui i le tele o faitioga a le toatele o le atunuu, sa faia i le Manu Samoa, ina ua malolo ai le au o Fisi i ai e 10 i le 8-3. I lana taaloga faaiu o le ipu o le Pasefika, peitai, na talanoa le Afioga ia Vaimuaga Lamatani Steve Jessen, le faiaoga ulu o le Manu Samoa, o le aotelega o lea taaloga, sa ia matua fiafia i ai. Ma sa ia faafetaia foi tama i le auala sa latou faatinoina ai le taaloga, ma e i ai lona talitonuga, o le a tele se suiga i a latou tapenaga, ia, i latou taaloga o lo o totoe nei, a o le i malaga atu mo le taamilosaga o le ipu o le lalolagi. I le vaega o le taaloga a le Manu Samoa mo le ipu o le Pasefika, sa faamalo ai le au Toga i taaloga lea sa fai i le malae taaloga o Apia Park, ae malolo ia Amerika ma le au Fisi, ma ua avea ai nei Iapani ia ma siampini o le taamilosaga o le Pacific Nations Cup 2019, ina ua latou faatoilalo Amerika i ai e 34 i le 20. A o lo o i ai nei le Manu Samoa i totonu o le atunuu o aso e fa, ona tuuvaa atu lea mo Niu Sila e faaauau ai lana tapenaga mo le taaloga ma le New Zealand Heartland 15 i le aso 31 o le masina nei. A faataumi atu ai mo le taaloga faitaulia o le Wallabies Ausetalia i le aso 7 o Tesema, a malaga atu ai loa mo le ipu o le lalolagi, lea o le a feiloai ai ma le au a Niu Sila i le aso 24 o Tesema, sa alo atu Kosilagi i le aso 30 o Tesema, ae o le a iloilo ma Iapani i le aso 5 o Oketopa, ua lana taaloga faaiu mo le Full Games i le aso 12 o Oketopa, lea o le a fetaui ai ma le au malosi a Aielani. A le tatou tala faaiu, o le faaiuga o le vaiaso na tea nei lea sa faatautaia ai ia le vae muamua o le taamilosaga taitoafitu a le Blue Sky Women's National Sevens. Lea sa faatinoina i le malae taalo a le Uni Lakapi Tuanaimato. A le luga lenei o taaloga sa i ai. I le tulaga ono, sa tulai mai ai le Lions Angel, tulaga lima, Aala Bulls, tulaga fa o le au tamaitai mai le Pea, o le tulaga tolu o le Apea Blues, tulaga lua o Aleipata, a le siampini o le vae muamua o le taamilosaga taitoafitu i le itupa tamaitai 2019, ua sola ai ma le Long Ideas. Na faaauauina le taamilosaga lenei ia i le aso Toonai o le vaiaso nei. O le faaiuga lena o tatou tala i taaloga o lenei taeao, ua mafai ona tuufaatasia manuia atu lava ona o le lagolagomai ia a le tatou faleofoga lenei i le Favours Boutique i se mafuafua o Talauti. E maua se isi ona mafaufauga i le taeao a taeao, manuteleina tiute ma faiva, le a fitaituga i ai le faiga lautele o le atunuu, ae mo le taimi nei, faatoitua ia. Malo, malo lava lau susuga Iulai, faafetai foi mo tatou tala, aua foi le otootoina o taaloga i totonu o le tatou atunuu, le gata i lea o taumafaiga o le tatou au i le Manu Samoa e pei ona i ai le faaiuga o le ipu o le Pasefika. Ia, o le tatou tala lena taaloga mo le taeao nei, le taeao o le Aso Lua, ia tuuina atu ona o le faaaloalo mai a le kamupani, ia, a le Beavers Boutique, le faleofu, faapena ona suisui ai ia laei mo tamaitai le gata i lea, ia o lo o i ai foi a latou ie mananaia aua foi le filifiliga a tinā, ia ma tamaitai foi i ni laei aua ia faamoemoe eseese o lo o feagai ai i totonu o si o tatou atunuu. Fuiava, ia, o lea ua taua i Iulai le faafiafiaina o le faiaoga a le Manu Samoa, e ui lava ina faigata ia le tulaga ua oo i ai le tatou aua ou te le iloa pe o tatou ea le uma loa o le tulaga mulimuli, lea ua faatulaga mai e le ipu a le Pasefika. Ia ua mautinoa lava ua siampini ia Iapani. Ia a o Samoa ou te iloa o le avanoa mulimuli lea lea na taaalo ai ma Fiti. Ailoga e i ai le isi, toe i ai se isi avanoa o le tatou au pe a, ia ona o lea ua tele lava ina tatou ua lua tatou faiaina a. Ia ae o le mea, o le mea, o le mea tonu lava lena lea la i ai. Ia aua a tilotilo foi i ai i le lami a Iapani i au ia ua uma atu, a, Amerika, soo mai ma Fiti. Ia, o lona uiga la tatou a tatou o atu ma le ituaiga faapevapeva lea, a, ia, e iloa se tulaga. O lo o tilotilo foi ia le, le a sau tilotilo i ai i le taaloga lea a tatou ma Fiti? Sa e matamata ai? Ia, sa ou matamata i le taaloga lea a tatou ma Fiti, ma Fiti, mai, e tele ia le vanua e malo ai tatou. O le tele lava o position sa maua uma e tatou position o le taaloga, mo polo. Ou te iloa o le tulaga lena la e ala ai ona faafiafiaina le alii faiaoga. Ioe, aua o lau foi lena matamata i ai o se tagata le iloa se lakapi e tasi ae o se tagata matamata. A, o le manaia ia o le taaalo oi o le o avanoa na maua e le tatou au. A, ae le o lelei lava ona faaaoga. E oti le tatou fulupeki na i ai. A, ia, o le, o le, o tatou kiki foi ia na maua ai, tatau ona maua ai o tatou ai. A, ia na le ova. A, tele ia o avanoa na maua e tatou. Ae a tilotilo foi i le au a Fiti, e le lelei foi le au a Fiti. A, e tatau lava ona tatou malo i le au a Fiti. Ia, peitai ane, ia, o le pau lava o le tulaga ua i ai le taaalo a tatou alo ma fanau, ia, aemaise ai foi o le tulaga foi lea o lea e maua tala, e le o mafai lava ona faamatuu mai a tatou players ia mai fafo. Lea e talosagaina le tatou Iuni Lakapi ina ia faamatuu mai, la e maua latou konekarate, ia, aemaise lava ia nai tamaiti ia taaalo ia Niu Sila. Ona o le tulaga foi lena o lea ua i totonu o le squad a le All Blacks, e le mafai lava ona toe, e le valeni Niu Sila e toe release mai ai tamaiti ia. A o lo o faagasolo le tele o tours ia ma tournaments foi, o la e auai i ai, ia afai e lavea mai se tagata, ia a o lo o i ai tamaiti ia e sui tulaga atu i ai. O le tulaga faigata lena, ia a tuu mai foi ia tatou, e le i umi se taimi na tuufaatasinga ai, tuufaatasi ai tamaiti ia na omai mai fafo, ma tatou tama fanau i nei, ma tuufaatasi le tatou au. Ia, o nei, nei, nei pea mai ai o ni excuses ia, but o lou lava tagata matamata, a na ou tilotilo, tele ia o avanoa e tatau ona malo ai le Manu Samoa ma maua ai tatou ai. Atonu po o le tulaga lena o la e faafiafiaina ai le alii faiaoga, a, e i ai le isi tapulaa e mafai ona fai i le tatou au, a, e mafai ona toe omai toe tilotilo i mea na, e mafai ona suia, a, e faaono suia, ia, i le lumanai. Ia, ae a la le taaloga ma le tatou All Blacks ma le our Wallabies? Ia, o le taaloga le All Blacks, ia, na, ia, manatua a taaalo 15 ma le 14, ia, aua na sa tutusa le taaloga ina ua uma le afa muamua, a, le 40 minute. A o le taimi lea na tuli ai i fafo le susuga ia, o le fuikaliga o le loka na le tatou All Black. Manatua ia, e le mafai ona taaalo 14 ma le 15, aemaise lava mea o professional player, ia, o tama lelei uma le taaalo mai foi i Australia. Ia, na la na alai ona oo i le tulaga na, ia ai a le au na Australia. Ia, ae masalo ia o le taaloga ia la fai nei le Aso Toonai, manaia foi, manaia foi, o fiafia e malo nisi au mai le Peleki. Ina ia i ai le competition foi lele o lakapi. Ia, aua la lea, manaia tele le taaloga le Aso Toonai nei, aua e malo loa Australia, manatuina loa ua ave e Australia le Players World Cup. Ae afai e malo Niu Sila, lona uiga e toe nofo foi lele, a tutusa ma e o ma Australia. Ma kolo ua tasi le latou malo, manatua e tatau ona, na foi silafia mai. Ae o le tulaga la i ai, ou te iloa e faigata le taaloga, ae toe malo foi le All Black, leaga lea o le a 15 latou tama taaalo. Ia, a o le isi lava mea ou te fai atu, ou te fia talanoa atu ai i le tulaga lea o le, e sao lava e dangerous foi lele, e ono afaina ai se isi, ae le tatau lava ona send ai se isi i tua i lena mea, tatau lava pei o le yellow card. Ou te le i matamata i le taaloga lea. Na uma loa le taaloga a le Manu Samoa ou faaniuniva atu ai lena po. Aua o le aua, i au lava aua te tapuai ai, e uma loa le Manu Samoa, ou tapuai loa i le All Blacks. Pei lava o Niu Sila o le tatou atunuu lea e muamua, uma loa le tatou atunuu o le atunuu lona lua lea o tatou aiga Samoa, Niu Sila. O fea lava o lo o i ai po o Ausetalia ma mulimuli toe o atu i ai, Niu Sila lava sa muamua tatou toai atu i ai. Ia, o le uiga la lau tala, i lau tilotilo ou te le i popole, na ou ala mai, o lea e talie lau fanau ma lou toalua. Au i Australia. Ia, leaga e au uma i Australia. Na o au e au All Blacks. Fai mai, mai ia lau au lau faiaiga. Ia, ae i ai lou manatu foi nale, ua fia tausaga o tatou tilotilo i le au nei a le Olopeleki ma le faiga mai. E laitiiti lava se mistake e mafua ai ona faiaina le All Blacks e vaai e omai Niu Sila toe nonofo lelei ma study lelei. E te tilotilo lelei i ai, tusa pe cost ia Niu Sila le sack o le faiaoga i le taimi lava lea, e taumafai ia Niu Sila ina ia maua ma toe oo i le tapulaa o le muamua. O le uiga la lena aua na fai ai lau Facebook post, ma ou faapea, ai la lea la toe omai Niu Sila e toe nonofo lelei i lalo, study lelei e le board, mea na se, e oo ai i le pulega, tilotilo i players, e oo uma i ai le suesuega a Niu Sila i mea uma ia. Tatou omai Samoa. O le isi mea, ou te faaopoopo atu ai tatou Manu Samoa mai na, la e matua lelei o le au. A pau lava le mea ia tauga maua ni point. E la e manaia le taaalo, ia ae o la ua maua foi, la e tele ina latou maua le polo. Ae tauga convert le maua o le polo na i ni point, i ni score. Ae le aoga le maua o le polo ae le leai se score. Tauga faakigi. Faakigi. Na kua magata. E tauga faakigi. A o le au ia, o matua o le au a Fiti le sa la e number 8, e numera 8 le rank. Ia, ou te iloa le tatou Samoa, la okay le au, la amata ona okay fua. Ia, aemaise le sauni atu taaloga i totoe o alii o le World Cup. So o le World Cup. Ae tatou malo loa le World Cup. A lau lava na nai tagata foi ia, ua toatele ia na ou vaai e lagolago i le Wallabies. Ma fai mai, maki ai, maki ai, sao. O la e taofiofi e Niu Sila tatou players. A foi la na la e taofi e Niu Sila ua o lako, o latou na faaaoogaina, na amataina ma atinae a tatou fanau i le lakapi. Ia, a o lou lava na manatu, All Blacks latou tilotilo la i ai i le study. Afai foi e leai, la e take time a le All Blacks e toe foi mai ai. Ae manaia le malo a le Wallabies, ua i ai se suiga, ua faafiafia ai foi nai Ausetalia e ui. O uiga o tala, o le e manaia pe afai e i ai se competition foi pea. La malala ua sa ua sa pingi South Africa mai le 10 tausaga. A o maua pea e Niu Sila nei, ia, afai loa ae na o Niu Sila e malo ma dominate atoa le rugby. Ina leai se alualu i luma o lakapi a isi tagata. Le se gagea pe ona taua, le se ua leai se uiga, ua ua le au makamaka pea, malo foi le Opeleki, malo foi le Opeleki. Ae manaia, le ua more competition le Opeleki. Le ua amata ona toe sau South Africa, toe sau ia Australia. Ia ae gata ai o. E le kei malo le cup. E lo e lo e lo lagona foi na e masani ai ai i mea nei o o tournaments a kai pei la o le Super Rugby a faapena foi la le World Cup e i ai lou lagona foi na le a faapea o e tai pei a tulaga foi na le tatou a faapea o le tagata na e malosi totogi le tama na i totonu a fai le uiga la o lau tala a faapea o Australia lea ua matua lagona e Australia e foi mai ma le ipu o le lalolagi manaia la. Ae afai o lea na ona malo ai ia Niu Sila na tai i e o atu le ipu o le lalolagi e lautele mafai ona aumai le ipu o le lalolagi i le Pasefika, lea la e ala ai ona ou challenge ina o Niu Sila, o le au pito i sili lava lea na tough o au uma lava i le Vasa Pasefika e mafai ona latou siampini i le World Cup, e mafai e le au mai Niu Sila ona siampini i le Super Rugby mo le Pasefika. Tusa o le uiga lena o lau o lau tapuai ia Niu Sila, a aua po o le a po o le a lava, ia maoli ia o tagata Pasefika, ia atoa ai ma tatou aiga na toatele lava na amata atu i Niu Sila ae o i Ausetalia faifai mai ai lava latou tala i luga i o fai mai, mai make o tou All Blacks sao. Na ua malo tou au ae tatou faatalitali i le vaiaso nei. E matua o le fiafia liu o le faanoanoa, ia na ua fiafia nei Aso Toonai. Ia o le Aso Toonai la uma atu nei, ia toe foi foi lea o le tatou Bledisloe Cup i nai Niu Sila. Fai mai Tilomanu, Gago faamolemole po ua maea le faanoanoa o le maliu la e fai i Niu Sila i le malulu o Sikila. I le lima keekee o le kangalū e a le matou i Ausetalia le mafuta mai le susuga ia Tilomanu. Ia o le ia pa fiafia fiafia le taimi manatua na faatoa tasi tou lima na e oo ai le Bledisloe Cup. Ia la e le ia tasi ai i ina e lava ai le tasi na a. Ae masalo mai na o latou fai mea faasolo, ia ona ua vave foi le ta taimi, lea ua tulai mai toe 10 minute ona ta lea le itula 10. E lea la faatalofa atu tamaitai o mai nai tatou kamupani pisinisi ia, o nai kamupani ai pisinisi ia o lo o lagolagoina malosi le tatou leitio, ia e le gata i lea o le tatou kamupani la lea le tatou Beavers Boutique lea e lagolagoina malosi tatou talo taaloga lea sa fofogaina mai. Mo le faafetai i lau susuga lelei tele fai fai tala taaloga a le tagata la ia. E le mai O le a le mea? Le A plus le. Ia, faatalofa atu le Argo Group, lea o lo o lagolagosua mai e tatou tala mai Samoa nei, ia o le a faafofoga foi i le tatou atunuu i le afiafi nanei i se tatou ripoti o ni mea o lo o tutupu i Samoa i le aso. Argo Group o lo o aofia ai ia le Argo Mechanic, ia o le faleaiga o le Maanai Restaurant, ia ma isi lava auaunaga Argo Chemical, ia o latou ia e faamamaina lou maota ma lou laoa ma ai vailaau foi e fufulu ai fale le taua se i tulou, ia faamama ai le tiles o le, o le fale pe afai ua, ua limulimua, ia vaega tonu lava lea e te vili i ai Argo Group, ia o i latou o lo o i ai latou vailaau na aua foi le kiliniina po o le faamamaina o maota ma laoa. E le gata i lea o le latou fale inisinia, ia faapea foi le Maanai Restaurant, oka se manaia o meaai taugofie, ia pe a e afio ane i le Argo Group, ia e o lo o lagolagosua mai e tatou tala mai Samoa nei i aso taitasi. Fexco Pacific, ia o lo o i ai ma le Western Union Money Transfer, latou ia e faaliliua tupe, ia aemaise ai foi o tupe lafo mai totonu o le tatou atunuu, malupuipuia, saogalemu, vave, ia e leai se faailoga fesili, ia o le auaunaga lena le Afioga a Mulipola, ia faapea foi le Afioga Fonti Molio Opio, ia Molio ia o lo o feagai ai ma le galuega i ina i le Fexco Pacific, aemaise le uso ia Ene Leata Samau, faamalo atu lenei taeao fou le alofa o le Atua. MS Rentals, le susuga ia Alovao, ia ma lana fale taavale lena a totogi, mau totogi, ia pe afai o lea e te asiasi mai i le atunuu, ia fia maua sou sa e fealoaloai ai i le matagofie o Samoa ma e oo foi i le tele o mataaga i tua ma Savaii, ia afe ane i ina i le lona lua mai le Samoa Tourism Authority i totonu o le Arrival, le ofisa o le MS Rental i Faleolo International Airport. Ia, aemaise ai o le tina ia Lucia ma le Cafe Laterano, ia, o lo o faapena ona vevela ai le koko esi, koko alaisa, ia, ma isi taumafa Samoa i le taeao. Ae le gata i lea, o le menu foi o le aoauli o le matua le ma'i a o le kale mamoe e maua i ina ia Lucia, i ai ma le supo, ia, ma mea uma o lo o e fia manaomia. Uma loa ona tala lau tupe le Fexco Pacific, afe atu loa i ina. O lo o i ai le faapitoa lena o lo o faia e kamupani e lua, ia, e maua ai lou, lou avanoa, ia, i se faailoga, ia, po o se, se isi foi avanoa e toe taumafa fua ai, ia, i le tatou Cafe Laterano. Malo Lucia ma le aufaigaluega i lenei foi taeao, faapea foi le Afioga Amituanai. Le Wilex, ia, maua ai le koko lelei, o le sukalati lelei ia Nathan, ia, aemaise ai foi o le, o le Afioga Tagaloa, ia, ma le latou auaunaga. Lea o lo o auina atu ia latou oloa nei o le koko, a, e i ai le latou koko oloa, e i ai la le latou koko lena ua uma ona faaliu pauta, a, tai pei o le kofe, na o le sae i totonu o le ipu ligi e le vai vela atu i ai ma le suka, ia, na, na sa eueu la ia lea, pei ia o le kofe. A o le koko le, le, le mea lena, lea, lea ua i ai le latou faapitoa lena ma le latou koko fou lena, ia, aemaise o le lakou, latou sukalati, ia, o lo o tele ina manaomia e o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i fafo. SSAB, ia, le, le Afioga Tofilau Fiti Leaguai, ia, faapea foi le Afioga Aumua Ming Leaguai, ia, ma le kamupani malosi le Samoa Stationeries and Books, ia, i ina i, i le i ona lālā eseese i totonu o le taulaga, e le isi ona lālā i Lotemau, ia, e i ai foi lona ofisa autū i Mega Store, i o lo o maua ai e latou so o se oloa, so o se mea e maua i le SAP, o faatotogaina o aiga i Umukuka o tinā, ia faapea foi ia mea a fale, ia aemaise ai o mea aoga a fanau, afe ane i ina, afai e fia fai copies o talatusia o faamasinoga, afe ane i le SAP, o lo o i ai le latou auaunaga lena, ia, lau fofoga fiafia le aufaigaluega, ia aemaise aso mua, faafetai aso mua le lagolago mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Moatoga Complex, ia, o le Afioga Lupematasila Lavaa, ia, ma le faletua ia Sufali, ia, ma le latou aufaigaluega. E tele auaunaga i le Moatoga, i le latou fale foi lea e mafai ona toe faafouina ai au seti nofoa na ua amata ona ua, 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 ua maualalo le isi itu a ua a, po ua gau foi le vaa o le nofoa, ia pe toe fia fai le kava o le nofoa, mafai e le Moatoga ona fai. E i ai foi le latou auaunaga i le faleaiga, manaia meaai, maua le poke o le oka, fish and chips, chicken chips, afe ane i ina i le Moatoga. Ia, e i ai foi le latou auaunaga i taavale totogi e te fealuai ai i totonu o Samoa, Ae le gata i lea, ia, o potu, a, mo le malōlō ai o aiga, ia, ma e o lo o paau mai fafo, afai e leai se mea e nofo ai, ia, o lo o i ai le motel, ia, po o le hotel foi, a, Fuiava, a le Moatoga, Moatoga Complex, e afe ane i ai, ia, aua foi ia, se tulaga o lo o manaomia. Ia, aemaise ia tatou Matagaluega e lua a le Malo o lo o mafai ona lagolagosua mai le tatou polokalame i le taeao nei, le Samoa Tourism Authority. Faafetai i le Afioga Faamatuainu ma lou auvaa, ia aemaise ai foi le aufaigaluega a le turisi, ia o lo o faapena ona faalauiloaina le tatou atunuu ma faailoa i atunuu i fafo, ia aua lava le faatosina mai o e tafafao maimoa mai Samoa. Le tele o tatou mataaga, le tele o tatou hotels, o tatou matafaga, ia o lo o i ai a tatou beach fales, ia o lo o faapena ona faasalalau atu e le tatou Samoa Tourism Authority. Afai o lo o e i Samoa e te le o manino i se tulaga e ao ona e fia asia, afe ane i le Samoa Tourism Authority o i latou ia e fitoitonu ma lea galuega. Le tatou EPC o le malosi faaeletise, ia le Afioga a Lupematasila, Tolomatatile, Tuimalealiifano, ia o lo o mafai ona lagolagosua mai le Matagaluega le Electric Power Corporation i le tatou polokalame i le taeao nei. Faafetai tele i le lagolagosua mai. O a uma galuega faaeletise e mafai ona toso lou moli afai o se fale fou, e mafai e le EPC ona oo atu. Afai e fia faatuina se pou moli ua pogisa se vaega o le auala o lo o e alaala ai, lipoti ane i le EPC o i latou ia e fitoitonu ma lea galuega. Skyview Villas, le lagolagosua mo le tatou tala i le tau, ia faapea foi le tatou The Well Venue, ia le afioga ia Madeline Fong, faafetai tele lagolagosua mai. Skyview Villas, o lo o i ai le latou faapitoa i potu e pei ona taua e le afioga Fuiava i le taimi ua mavae, e mafai ona nonofo ai mo le weekend, ia po o le fia foi vaiaso e te oo mai ai ona o se faamoemoe i ni mea fai o le aiga. E le gata i lea, o i ai le latou The Well Venue, ia mo faaipoipoga, fai ai faaipoipoga o aso fanau, o le a lava, o se faatasiga, o se dinner a se aiga, reunions, ia manaia foi lou asiasi ane iā Skyview Villas i le Susuga Madeline Fong, ia aua foi ia se tulaga o lo o manaomia mo fuafuaga a le aiga o lo o feagai ai ma paau mai ai i atunuu mamao. Beaver's Boutique, pei ona tuuina atu a tatou tala i taaloga, maua ai ie mananaia o le susuga a Beaver, ia o ia lea o le tatou tausala o le o lo o i ai nei o le tatou atunuu, le tatou Miss Samoa, ia o lona fale lea e fia asiasi i ai mo se mea alofa e avatu i atunuu mamao, maua o latou pule tasi mananaia, o dresses, o aloa, o alii, o ie faitaga, so o se mea. Afai foi e te e i ai sau ie e fia su'i, o lo o i ai le fale suisui, ia, e mafai ona e susu atu i ai, ia, aua foi le suiina o lou laei ma le faamatagofieina, ia, aua lava le tilotilo mai a tama ia oe tinā. Ia, o tatou kamupani ia, Fuiava ne i pau se kamupani ia te au o lo o e maua mai, ae faafetai tele lagolagosua mai le tatou polokalame i le taeao nei, ua mafai ai ona o e le Loa Bay Global Network, ia ona tuuina atu le tatou faatalofa i le taeao manuia ma le Loa Bay, ia mo a tatou uo ma paaga o lo o maimoa mai aemaise o tatou aiga o lo o faapena ona faatasi mai i atunuu mamao. Malo, malo lava le fogafoga Maina, ia, masalo ia na ua leai ma se mea o misi, na ua toe faaopoopo atu lava, toe momoli atu foi le faafetai ma le faamalo. Manuia tele galuega o feagai ai ma tatou kamupani uma na, pisinisi na mo lenei aso, aemaise foi tatou Matagaluega na a le tatou EPC, aemaise lava Matagaluega na ia aua le power foi lele ia na ia aua ne i pe, aua ne i pe, ne i pe. E faapena foi ia le tatou Matagaluega na o le tagata fafao, Matagaluega ia e lua, e le auaunaga lea a le tatou atunuu, ia aemaise le taumafai foi lele e faatosina mai tagata e omai nei i Samoa, la e mafaufau solo, e ailoga e momoe latou. E fai o le momoe le aufaigaluega a le EPC ia aua ne i pe le power, matua pe le power, leai ma se mea e toe ola, leai ma se mea e mafai ona fai. Ia, ae afai foi e le omai tagata mai fafo e omai e foi lele i inei e tafafao mai, ia, e leai foi se tamaoaiga o le tatou atunuu. E le o momoe latou, o la e mafaufau i idea e fai, ia le mea e tatau ona fai, ia aua ne i toe tupu le mea lea masani tupu o le pe o le power, ia ma leai ni tagata e omai e tafafao mai. Ia, sa lelei lava. O le tulaga lena e pei foi ona maua ia le saunoaga foi a le Taitai o le atunuu i le taimi o le Pasifika, Pacific Games, lea na fai mai ai, la ua uma ona ou fai atu la ua lelei la ua ua foi a o le i faia le Pacific Games, sa i ai le mea lena sa alu ma pe le power, ona o le cable la lea na taua i lalo, e sa i ai se faaletonu, peitai ane, ia o lea na saunoa mai le Taitai o le atunuu i lena vaitau, e lea ua uma ona fai atu ai, a ua lava nei pe le paoa i le taimi o taaloga. Ia lea na tilotilo ai le tatou atunuu, e le i momoe le EPC, ia ona o le galulue ina ia mafai lava ona tauleleia le igoa Samoa, aua ne i alu alu atu taaloga fai mai, e la ua le faataunuuina le taaloga lea ua pe le paoa. E leai se tulaga faapena na i ai. Ia, e faapena foi Samoa Tourism Authority, aua sa masani lava o le backbone o Samoa i le tamaoaiga o tatou faatoaga. O le taimi lenei, mai suiga ogaoga o le tau o turisi, le tupe maua a Samoa, lea ua pei e tua agai ai le tatou atunuu. So, o si vaega la lea, e le momoe ma malolo lelei, faatupu polokalame, ina ia mafai lava ona faatosina a tatou tagata, ma ia mautinoa e sologa manuia a tatou pisinisi ia faletalimalo, o beach fales, aua ne i ai se mea faaletonu ma tauvaleina ai Samoa, ina ne i musuā tatou turisi e toe oo mai, ma ia mautinoa e matagofie ma mā le tatou atunuu. O le tulaga lena, e aoga ai lava ia le galuega a le Samoa Tourism Authority e vaavaalua ma nuu ma afioaga, ia aua foi lea tulaga faamamā o aai, ia aemaise o tafaala, ia aua tatou tagata maimoa mai i totonu o Samoa. Ae le galo ia i maua o le i faamavae tatou polokalame i le taeao nei, e momoli atu le faatalofa o le tatou polokalame i le koniferenisi a le Metotisi, o lo o faapena ona usuia i le malae i Fogaa i le nofoaga tonu o le tatou Ekalesia Metotisi i Faleula. Faamalo le soifua i alii, ia faifeau ma o latou faletua, lea o lo o paau mai foi i lea faamoemoe taua o le Ekalesia i lenei tausaga. Maua foi tala e pei ona i ai na vaai i luga o upega tafailagi le faaauuga, ia, o tatou aoao piula, ia, faamalo le finau mo tausaga sa aoaoina ai, ia, o lea ua tini lo outou faamoemoe, peitai ane, ia, e le i faatinoina le tou galuega. Avea outou ma ni soo e pei ona fetalai Iesu atu ia e fai nuu uma ma soo, papatiso atu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ina ia maua e tagata uma le ola ma ia tatou agai uma i le lagi o lo o faatalitali mai. Faamalo atu le afio mai, ia aemaise ai foi ia o le tauatai e tusa ai o le tatou fonotaga e pei ona feagai ai i le malae i Fogaa i Faleula. Malo maina, ia, e le mafai foi ona faagaloina le faamaise atu le agaga o le Atua i nisi foi na sa maliliu, aemaise faalavelave na le sa tupu mai na i Falelima. Masalo ia, a ou te le iloa i ai, masalo e tele atu le iloa o le tamaitai o Maina na iloa. Faamaise atu foi le agaga o le Atua i si matou aiga i na i tama ia Fa'i, ia o lo ua maliu a ia i si ana fanau, aemaise foi ia a tuafafine ia ma uso foi i na i Niu Sila, a e faamaise atu le Atua. Tatou feiloai i se taimi lata mai lava. Ae tulaga i ai, a tatou le o atu talatalanoa i mataupu na e pei ona i ai le faalavelave na tupu i Falelima, pena foi ma le susuga ia King Faipopo. O le a le tulaga ua se e la faaemo atu e au ni a maina po o le a se o ia lea na te tele lona silafia ia King Faipopo, po o le a le mea la oo i ai. Ia ma le tatou faalavelave lea na tupu mai Falelima mai. O le faalavelave lea na tupu mai Falelima e toalua lea ua maliliu ai. O le faalavelave, o taavale lava e lua o le kamupani e tasi e ao mai ai. Ia, o le aso, o le la o atu ai le Matagaluega o Leoleo e fesiligia po o le a le tulaga ua i ai le suesuega. Ae o le tulaga lena, lua tagata ua confirm ua maliliu mai ai i le weekend o le Aso Tama. Ia, e mautinoa lava sa aafia le avamalosi, aua e le teitei tupu. E ao foi ona silafia lelei e le tatou atunuu, e i ai lava afioaga e i ai a latou tapu ma sa, ae o le tulaga foi lele ua maua le tatou fiafia tele, o nā loa, ia ua i ai isi tagata ua i ai mea ua tutupu faapena. Tatou te le faatuatuani e itu, ae i ai lava tapu fanua e tatau ona tatou usitaia pe a tatou o i se afioaga ma se afioaga. Faataitaiga e pei foi o Lepea ma Vaitagutu, o lea ua tatou iloa lelei lava. Ia, a oo mai i ina, ia, o taimi o afiafi o faigalotu, e le manaomia le faleotele o le laau ma sona feei ai i aai. E pei o le tulaga masani lava i ai le tatou aganuu e sa le vavao i aai, taimi o faigalotu. Ia, o le taimi nei, ua leai se taavale, leai se laau. Ae o le mea la e fai, e tatau ona fuafua lelei e oe le avetaavale le kiina o lau laau. A e vaai o la ua tutū le sa le nuu, ia tatau lava ona tape lau laau, usitai lelei o tatou Tulafono foi o lo o faia e nuu ma afioaga ina ia malu puipuia ma mamalu ai o tatou afioaga, aua ne i ai, aua ne i pei tatou atunuu la e tauaimaa mai tamaiki, tamaiki laiti, o tou vaai i Isaraelu ma ma la e tau fai e vevesi, aua ne i tupu se mea faapena ia Samoa. O le tulaga lena, mea lena e ala ai ona agai mai le pule a alii ma faipule. Ae o le tulaga i le faalavelave lena, ia, o lea e maua i le aso i le afiafi ananei i tatou tala, ia se atoaga, ae toalua e ua maliliu i le faalavelave lena. O King Faipopo, Ia, o lea ua molimauina e tatou, i tatou tala o le ua alu ese mai le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu mai le avea ma loia a le susuga a King Faipopo po Malele Paulo. O le talosaga a Malele Paulo lana tuuina atu i le Faamasinoga i le vaiaso na se mavae atu nei, ia toe foi lana tali tetee, tee atu i le moliaga lea e tasi lea e faatūtū atu ia te ia, aua e 14 moliaga ia ua soloia ese, ia ua toe faaui i tua e le Ofisa o le Attorney General. Ae pei la o le moliaga e tasi lena, lea na teena e King Faipopo muamua, lea ua toe manao King Faipopo e toe, e toe faaaoga lana tali tetee lena, aua na tetee muamua, ona te i lea ua ioe i le moliaga lena e tasi, a lea ua toe oo mai e toe tetee. Manaia ia o le saunoaga a le tamaitai faamasino, Rosella Papali'i, lena ia faapea mai, e le faapea le faiga o tatou faamasinoga. A e fia keke'e, keke'e, ia ioe, na e toe sau lea e toe keke'e, e le faapena. Tu o faamasinoga a Samoa o lo o i ai lava Tulafono e malupuipuia, ia ma uia e tagata uma, ma ia laugatasia tagata uma i lalo o le Tulafono. Ia, o le isi tulaga, ia, o lea ua tuuina atu la le talosaga a le tamaitai Iuni Sapolu e alu ese mai ai mai le avea o ia ma tamaitai loia a King Faipopo. A o nei la, nei, taimi nei, masalo o le 10 po o le 11, lea o le a talanoa ai loia i totonu o le chamber, e soalaupule le tulaga e tatau ona i ai King Faipopo, aua o le tala a le faamasino, afai loa la e toe faaaoga le teena e King Faipopo lona moliaga, toe aumai uma lava moliaga e 14 lea na aveese e le Ofisa o le Attorney General po o le Ofisa o le Loia Sili, ia e toe faaaoga uma. Ia, ma o le saunoaga a le tamaitai faamasino, o le mataupu lea, ua le tatau ona toe i ai se soalaupulega, ua tatau ona faatino loa le Tulafono e tusa ai o le soligatulafono na faatinoina e le alii o King Faipopo. Ia, o lona uiga la, o lea la tilotilo atu ai, sa tau feoloolo la le mea na i ai, a. E le teitei foi faamamulu ese mai lana loia, ona o lona uiga, e le o talia e le alii o King Faipopo se fautuaga mai le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu. O le tulaga faatoa faaopoopo atu lava i le tulaga lea ia King Faipopo, o lona uiga e pei ua tauvalea ai foi le loia latou, a, pei ua faapea loia. O lona uiga la ua sau ia foi lele e faailoa atu, pei ua pei foi lele e iloa atu ai, e poto atu King Faipopo na i lo lana loia, a, mea na ua matua silima ai le loia, a, ia, ae ou te iloa, ia, na foi ua toe ukia ai le loia i ina i le va lena. Ua toe ukia aua fai atu, o King Faipopo, ia, a, se uo foi ia te au, a, ia, ou te vaai atu pei ua ese lava foi le pei o tau, ou te le iloa i ai po o le a lona mafaufau la i ai. Me te tatau ona ave le susuga ia King Faipopo e ave e vaai se fomai o le mafaufau, ia po o lelei, po o lelei pea lona mafaufau. Masalo, masalo Lifuiava a tilotilo King Faipopo ia te au, a, masalo e na te manatua ai lau uluai, po o le valaauga faalua o lana mataupu, a, na ma omai ai matou i fafo e fai sau interview. Ia, o lau tala lenei ina ua uma lau interview, ua ou fai ai lou tilotilo, e toatele ia o tagata e mumu atu ia King Faipopo. A, fiafia ai lava le alii, pei e popular faapea o ia lea ua lauiloa atu i le tulaga lea. A o lau tala na fai, vaai e, vaai e, o talanoa faatuafafine atu ia te oe, a, e o ese loa tagata la, a, e le o omai lava latou e tutū i le mataupu lenei. Ae e te tu toatasi lava na oe i luma o le faamasinoga e tali i moliaga. Ia, ae fai mai lava King Faipopo, oi leai, o le lona uiga e te manao e sui lau tali fatu, na o sa'u fautuaga lava. Afai o lea e te iloa e tele, e i ai molimau ma mau e tusa ai o lau finauga, manaia. Ae afai e te iloa e leai se mea faapena o tupu, leai ni molimau, leai se mea, ia o lau fautuaga la lea e avatu ia te oe, fautuaga faale-tuafafine, o oe o lo o tuagane, tusa pe le tino pe toto, a ou te alofa pea i si tama o lea e tu mai, a, tele o tagata e mumu atu i ai, ia, vaai, o tagata na, na omai lava i le taimi nei e togi mai a latou faamatalaga ia te oe, ae te tu toatasi lava na oe, e o ese uma loa tagata la, e tu toatasi loa na oe i le faamasinoga. Mea la lea e fai atu ai, fai sou manatu, toe tomanatu, tilotilo lou aiga la e nofo mai Ausetalia, tiai lou toalua ma lau fanau, mafaufau faapena. Lea la, lea la ua tatou oo atu lea, lea la a moni ai lava le upu na ou faia ia King Faipopo, a, lea la, ia, talofa ia King Faipopo. Ae leai se tatou mea e mafai ona fai, pe afai e manao lava King Faipopo e finau lava i lana mataupu. A. Ia, le isi tulaga e i ai, aemaise foi le susuga lea ia Sa'u, Sa'u Brown na lea, o e pei o ia na e faaosoosoa se tama, a. Ia ae le lea ua vaai atu la ua lea ua malaga, malaga i Ausetalia, a ia ma te friend i luga o le Facebook. Ia o fea la o i ai? Lea ua oo taimi e matua luluki ai kiga o mea faapea, aua o le vaiaso nei tatau ona, ae tatau ona i ai uma i le taimi lea, a. Ia a o lea la ou te vaai atu, ia o se taimi lelei lea mo ia i Ausetalia, a. Ia le susuga ia Sau aua pei o ia lena o le spokesman, spokesperson for le vaega ia, a. Ia a o lea la ua lea ua vaiaso nei lea la a lau ai le iuga pe po o le a foi le tulaga la i ai le susuga. A o lea la ua alu i Ausetalia. Ou te iloa alii Fuiava na ave le fautuaga a le loia na mafua ai ona tali ioe King Faikoko i le moliaga. Na fautuaina e le tamaitai loia ona la e iloa lelei lava ma malamalama Unasa i le Tulafono. A, mea tonu lava lena, la e malamalama lelei Unasa i le Tulafono ma mea e ono oo i ai King Faikoko pe a faapea e tetee pea. Ia, o la foi e malamalama Unasa, afai e tali ioe King Faikoko, e ono māmā le faasalaga e tuuina mai i le moliaga e tasi. Ia peitai, ia ua le utagia e King Faikoko ona o lou manao lava e finau lana mataupu. Ae ou te fiafia pe afai o la e mautu mau a King Faikoko. Ae tasi foi lena mea o le a e faamaamulu ai le loia, pe afai e iloa e loia e vaai atu e weak, e vaivai ia le finauga, e le o malosi ona e leai ni mau. Ia ae e pule lava staff nei i le la o lona sa. E leai se tatou mea e fai, pau lava lena o le o le tulaga. Tatou te, o au ia ou te alofa i King Faikoko, ou te alofa i ai. Aua o lou talitonuga, e entitle lava tagata ia i lana opinion e finau ai. E la e lelei lava lana ia finauga pe afai na i ai mau ma mea uma faapena. Ae a avatu foi le fautuaga e na te le teleni, ia e pule lava le tagata i lona finagalo ma lona, ai tatou na tatou talatalanoa ai tulaga ua oo i ai le faigata o le mataupu a King Faikoko, talosia i le alofa o le Atua. Ia, maua se avanoa mo lea tuagane e toe faafoi ai. E ui lava e tele tagata e feitai ai ma le fiafia i ai ona o mea ia e fai e King Faikoko, ia, ae le o le lagona lena o le Alii. A leaga mai le isi itu, ia, liliu i ai le isi ou itu, ia, a faapea foi e leaga mai se isi, ia tali atu tatou i le lelei ina ia toe liua lea tagata e avea ma tagata lelei. Malo, malo Maina, ia, manatua afai na tau le fiafia mai, ia, ona o le fai atu faamatalaga faapea, manatua o le media, e le talanoa atu le, e le o tu vaetasi foi, o le tu vaelua, ia, le tele ana talanoa i le itu e sao, a, aua e leai ni mau, e leai ma se mau lava e tasi, a, e faamaonia, e i ai mau, la i o i le olapi, ae maumau pe ana pe i ai se tino o le olapi, a, e sau ai e aumai mau ia i i, so poga e na o le mea foi lele o le kusikusiga, a, ae leai se tino, ana pei o se tagata. A le a la mea ua le sau ai la i i le va lea e sau e aumai mau ia. Ia ae manatua pei o tatou pei ua pei foi ua faatoatoa tele le tatou toatele o le tatou atunuu i tala i le olapi. E i ai lava tala e sao, e foi tala e sese, a, ia ae taumafai lava tatou e mafaufau faaaoga le common sense, man. Common sense ae vaai atu lava i le tala e ke iloa e sao, ia, o mea e sao, ae vaai atu foi i le tala mautinoa matua sese lava. Ia a o tatou pei ua talitonu uma lava tatou i tala uma lava i le olapi, so. E pepelo mea o olapi isi mea O le tulaga lena lea e i ai le tatou atunuu, a na faasau ai i luga, ia, o ka vaai atu i comments a, ua te i ua faasagasaga uma le fiafia i le tagata lea e agai i ai. Ia ae manatua, e tou te le o iloa pe moni na faamatalaga pe sao foi. E i ai isi mea la e moni lelei ai tala a le olapi. E e tele mea o la e ou te tilotilo e moni lelei ai tala a le olapi. Ae i ai isi mea e matua faigata ona talitonuina e lou manatu, ona ou te le i iloaina, a, i lou ua lava tagata ia. Ae e i ai isi mea e ta te tilotilo ua uma ona ta iloa e sao, e moni le mea lena, lana tupu. Ia, ae o le tulaga lena ia tatou, aua tatou te vave avea se tala foi lea e le fiafia ai le tagata ma ogotia ai le tagata, ae tatou te le i mautinoa pe moi pe sao ia faamatalaga, a. Ia, ae o le manaia o le mea, pe ana faapea la e sao ai le tala a Fuiava, a, ana faapea la o lea e maua faamaumauga na mau na mo King Faipopo le le holder le olapi, a. Ua manaia lava le finauga, aua o mea mataupu ia, e manaia e aumai i luma o le faamasinoga e tilotilo i ai le tatou atunuu i mea o lo o tutupu, ia ma faapena ona faasolosolo atu ai i le lelei lo tatou savaliga, aua ne i i ai ni tulaga faaalatua ma ni mea faapena e tutupu mai totonu o Samoa. Peitai ane, ia, ou te le o maua pe lava mau ia, aua e le teitei foi ona faamamulu le susuga i le tamaitai loia, ia, ona o lo o ia silafia lelei lava, ia, pe ua fiu foi ia le lomatua o Unasa e fautuaina King Faipopo, ia, a ua fai lava le loto o le tama. Ia, o le tulaga lena. Ae aua le le fiafia le tatou atunuu i tulaga foi ia e tatou te feita ia King Faipopo, Pe tatou te fiafia i le Malo, pe tatou te fiaita i le Malo, e fiafia King Faipopo, leai. Tatou tilotilo pea i le faaiuga a le Faamasinoga. Pe tusa pe tou te fai mai e sese pe sao, leai leaga e uma le Faamasinoga a tatou Samoa, ae faamasino mai le tamaloa la e tilotilo mai luga. E leai ma se mea e galo pe, pe, pe foi lea e le faalemanino i le silafaga a le Atua, ia, mai ia tatou faatuatua, e faamasino mai lava le Atua, na te tuuina ia tatou faamasino ia le loto matala ia ma le fai mea tonu, ina ia mafai ona sao ma tonu faaiuga o faamasinoga i totonu o si o tatou atunuu. Malo mai la, ia masalo e pau le mea te faalatalata atu mai na e le o se loomatua ia Iuni Sapolu. E fia sole e le se ia tatou ki a vai aku a e fai a ke oi ma lau loko so. E fai a ia e ka ua ka ua fa me toe ina, me toe ina nga le. Fa ku sa fa ko ko ina la le la le 80 tausaga ko ina. Ia na o sina mea na fia faasao atu e le o se loomatua Iuni Sapolu o le tamaitai tamaitai loia Iuni Sapolu ia ko fiafia Iuni. Iuni. E sao ai kala fafafine ia oe. E kau ke mangumi uma. Ia, a o tonu o le tatou polokalame na nei taeao, Lopei ma le taeao manuia ma le Lopei, ia ae momoli atu le faamalo ia i latou lea mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, pena foi ma luga o le Simple Radio app ma le website. Ia aua ne i galo ia te oe, toe tulituli tatao mai le tatou tau afiafi ma le Lopei nanei le afiafi. Ia, masalo foi la matou lua atu ma le tamaitai a Maina seivagana ua i ai nisi aga appointment foi le urgent foi lele, ia ona le mafai lea ona auai mai. A o le avatu lea taimi, faafetai atu i le tatou kamupani, ia ma pisinisi o lo o lagolagoina malosi le tatou polokalame aemaise foi le Matagaluega a le tatou Malo, ia le tatou leoleo foi, a faafetai atu i fomai, e le gata i le au tineimu, ia ma Matagaluega uma a le Malo o lo o fai le auaunaga a le tatou atunuu aua le saogalemu. Ae mai la, ia le atu atu ia te oe e te faauiina le tatou polokalame i se tatalo. Faafetai tele lava i le tatou kamupani lagolagosua mai i lenei foi taeao i tatou polokalame tuuina atu aua foi ia tatou mafutaga, tatou atunuu o lo o maimoa faafofoga i luga o le North Bay Global Networks, ia ae faapea foi i tatou aiga ua omai masani o lo o maimoa mai mamao mai atunuu e mamao. Ia ae i lenei taimi, ia, o le a tatou faaiu atu i sina tatalo puupuu, ia talosia ai foi lenei aso ma ona galuega. Faafetai le Atua o lea ua faaiuina le matou polokalame i lenei taeao. Viia lau afio, mea uma na e faia ma tuu i o matou loto, mafai ona matou faailoa i lo matou atunuu. Le a se auaunaga vaivai ua matou faia, ia tele ai sou viiga. Faamanuia Samoa ma lana tapuaiga, lana maimoaga o galuega foi o le afeaga i ai i lenei aso, se i o matou foi o matou aiga ina ua iu le aso, ua po, ua tumau mai pea lou alofa ma lou agalelei. Mea uma lava matou te faia, ia foi atu le viiga i lau afio. Tatou ma oe i lenei aso, aso uma o le matou ola seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Alo, mai la, ia, ko aku loa e tā tatou pese le faamavae atu ai, ia, a, manuia tele lenei aso, ia, tiute foi ma feau o lenei aso, tatou feiloai i le tauafiafi ananei i le afiafi, ia, ma le lopei. O taimi nei, ko aku e tā tatou pese lea pale tuitui, fai mai o le pale tuitui Iesu, ia, e, e, e faauma atu ai ia le tatalo na saunia le tamaitai o Maina Palivai. Tui tui i le ao.